Hola, soy Patri Durán y te doy la bienvenida a tus 10 minutos de meditación al día. A través de mi voz y el sonido de lluvia relajante, te voy a ayudar a que esta noche duermas profundamente. Ahora relájate en tu cama. Comenzamos. Antes de comenzar, encuentra una postura cómoda, ajustando tu cuerpo en la cama. Cierra los ojos suavemente y empieza a relajarte. Deja que tu cabeza se acomode en la almohada. Mueve la cabeza de derecha a izquierda unas cuantas veces, permitiendo que la tensión acumulada en tu cuello empiece a desaparecer. Ahora para el movimiento de tu cabeza y lleva tu atención a las piernas. Si has tenido un duro día, seguramente sentirás tensión, así que ahora mueve un poco tus pies haciendo círculos hacia afuera. Y hacia adentro. Suelta completamente la tensión y relaja tus piernas. Ahora coloca tus manos sobre el abdomen y siente la respiración. Observa el movimiento lento de tu abdomen con cada inhalación y cada exhalación. Poco a poco, tu respiración se volverá más tranquila y relajada. Con el paso del día, el cuerpo se va tensando y sobrecargando. Por eso es importante relajarlo completamente antes de dormir. La respiración consciente te va a ayudar a soltar esas tensiones que nos impiden tener un sueño de calidad. Deja que tu respiración fluya naturalmente y enfócate en el movimiento de tu abdomen. El suave movimiento de tus manos con cada respiración. Ahora toma una respiración profunda y suelta el aire por tu boca lentamente. Vuelve a respirar profundamente y exhala por tu boca en 4, 3, 2 y 1. Respira de nuevo y suelta en 4, 3, 2 y 1. Y una vez más, inhala profundo y relájate en 4, 3, 2 y 1. Muy bien. Vuelve a tu respiración natural, sin forzar. Puedes dejar tus manos sobre el abdomen o dejar que tus brazos descansen en la cama, lo que prefieras. Busca la mayor comodidad posible y sigue relajándote. Una vez que tu cuerpo se sienta libre de tensiones, vamos a calmar la mente, liberándola. Déjate llevar a través de mi voz y empieza a imaginar que estás paseando por un precioso bosque, rodeado de naturaleza. Es un día de verano muy caluroso. Agradeces sentir la frescura del aire y la suavidad de la brisa en tu piel.
Comienzan a caer las primeras gotas de lluvia. Escucha el sonido suave de la lluvia cayendo sobre las hojas y el suelo. Cada gota de lluvia te envuelve en una sensación de calma y serenidad. A medida que te adentras en el bosque, siente cómo la energía de la naturaleza te envuelve. Los árboles de diferentes colores, la variedad de plantas y flores que hay a tu alrededor. Puedes notar el aroma fresco y terroso del suelo mojado y escuchar el suave canto de los pájaros que encuentran refugio entre las ramas de los árboles. Encuentra un lugar tranquilo en el bosque donde puedas sentarte a descansar. Observa cómo la lluvia cae suavemente sobre las hojas y crea pequeñas gotas que se deslizan por los tallos de las plantas. Siente la paz y la serenidad que emana este entorno natural. Cierra los ojos y permite que tu mente se relaje y se libere de cualquier preocupación. Siente cómo la lluvia y la tranquilidad del bosque te ayudan a encontrar un estado de calma interior. Nota cómo tu respiración se ha vuelto más tranquila, más suave. Te estás relajando profundamente. Siente la relajación en todo tu cuerpo. Relájate. Ahora continúa escuchando el sonido relajante de la lluvia y déjate llevar. Duérmete. Duérmete. Duérmete.